Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Dinini ani vlog ongkha college ni simi khaisine angni yang dikhai Xerox dogano thangai tongmani kai kaisa no park no nugui rkha angni park no nai tongmani bumung rok bo maya jaga rok besi angkai ini se noksigo kai hagai rok dogba rok khai thakhe angni sengberai je ani bagai jaga rok besini sokyase bumung rok bo manya ongui tongo. Tabakai sari chat thanani se pheleja bana chat thagai mangse dongna ang haike chat thagai bo tese toromaya ble anglai aro irugo gai jamung lainani aro pakora suba janani bagai ajonglajak aidra gam jotono rok to koita time rogo sarik denai horok denai ang sia ani blog no ang to aidra gose no video no khaimani hingke ba aidra gam jotono ang tabo jibi gose sokpaijak kaisa jaga ga thangai tongo nailet ga thangai tongo ang je computer class course khaimani suboni hoite ke kaisa program tongo sirga thangmani nailet ga sokpai gese bisinga hagai tongkha angla waisa pungse maphaya ko tini se maphai ko computer class ni hoite khai phaimani jang asoklai se tonglai khe borok rok nai singui tonglai khe program ongya ko je romo program ongnai sirga masa mathaya ko tabo kai thangai tongo se program ongnai jaga ga ke nai tongden rok ani video no payasak sirni sar rok da nokha kai hingjakna hingui je kirjagai ang phunno je haike tola khai je video muti sajak kai rok na ang tama phongmangna phonongnai naitong di plan rok mumbai ang kaglai khadan erona tapa tabo kai cha thanani thanglai tongo freeze ma jana nai hingeba haya da cha thanani thanglai lahle jengbo cha thanai mane robo mangkha ba tabo hingkai thanglai sini jeng ane rumo thangsini phle jeng rumo direct sama thangle tani hingkai har kaisa hostel ni program tongo sirja ma thangsigo sokpai laha tabo kai Rabindra Bhavan program ga aidrone okhamani jeng sare ta ata rokne okhamani Pogomong sagrai je se program nailit program mangmani sebunano sabacha kai naitong diple irugo kai engko phayo nairare mangnai tmase bini bumong Manik Saha bodyguard rok bangmani bini lai tama bile মন্ত্রী rok singkai ba bodyguard rok dong bai sinai phle মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডাক্তার মানিক শাহ মহোদয় এবং সম্মানিত অতিথিবর্গ এরপর দলগতভাবে ফিশ স্কিমে সহায়ক ভগিনী নিবেদিতা ছাত্রীনিবাস কৃষ্ণনগর আগরতলা এই সমস্ত ছাত্রাবাসকে aroba chathagana manglai laha janglai aisiak khe sokka dabonglai romo phai sabai mane dekha tabong kai mai rok se nohogoi toktui tamangnai toktui lakjo khaina nayo moso deng kle sobo khainani nai tongo sobo baisa mai janai chini musa naira de lasma sa hostel ni mai biba ar tamang janai thoi ang nai ple ingkai tini khe toktui moi mango toktui mui gravy bo songjak tongo ingkai aro rojak bo tongo jengkai angona de pheka ple rojak na lakjo janani hingkai lakjo khai jakha ingkai kisa ar kisalai mai jamango hingkai ba norona ani hostel ni mai me phnongnai moto jeng tabo khaimani se dal
Makai alu baja asukno asukbai no dal bo nairadi dal bo kormo sengjak hingkai जों sigango program tangnai suboni hoi dekhaiye se program o thangmani hoi dekhaiye mangmani phle hostel tongnai rokni obono जों flower bophago gajajak suboni gari lai tonglaio wa se gworui wa se chini bumo hingpa o जों tabo kol rogo pipe hinba pipe kolog lukhani suboni je kaibri जों kaibri ti salai se so pai healing manile hingkai paise pailaya ongoi tonglaia kaibri pungse klaiti khaiye phan rogo kwrwi hingkai ba chini aro tongma sujanai bo bikhe hostel rogo mai rok manjakhai lonti khapuk jongkhai rasa ramlaio abo hingkai ang paisok pailaha computer class ko norok jodi swrangnani muchungo hingkai swrangmago chini ST rokni bagui simise assignment ni bagai bokrok rok kubur gala suidui pora naitugui suidui obosta rok je pora toma hingnai 2 din mat thuiya se ongtong singwi kubur kajak kwchangma jora bele kwchango hingkai jumper moja sut rok kangui assignment suitongmani se moja se bahuk rok kogui thangkha mungsa se swrwnglia ang bo hingkai जों game rok thwngwi kisa time pass khaimani ang bo norokno thwi thangma rok lai phunuklia winner mangmani simi phunukla haple Mama. Te aru buat sok ke